Lage na no lage no bujile? Ogyan. Jama oide jama. Record. Auto record kona? No dege tara. Sele ekkana mone thai diye. He, dega jai na? He, abar mon. Mone mone gom lagile lobh, gom no lagile rag, no bujile ogyan. Degoi deba, tumi hotte ogyan, ogyan. Te bujo, iyo buji na hotte tara. Oh, e po bare ogyan. E manuj boro ogyan. Bujele no buje. Ei. Ekkebare television pordar moddhe mui age age degelong. Ane noi? Tahole Buddho dhormo ebhabe shikha poribo tomar. Noile andaje ki goribo? Tabij lobo, pani pora hebo, ashirbad lobo, iyan loine jinghani ses goribo. Ta Buddho ortho ki? Buddho ortho ki? Gyan. Ami hi Buddhist kona? Gyaner onusari. Gyaner following, follower. Follower hole bujibo de. Buddho ortho ki? Gyan. Ami ki? Buddho jati. Buddho jati hi gore? Gyaner onusoron gore, follow gore. Ane noi? Ami holo gyaner follower. Eh? Ane noi? Ta gyaner follower hole hi hi gorana? Pani pora hale gom obo? Eh? Boiddo gom guri di paribo? No paribo. Kono kichu guri parbo na. Ani noi? Jokhon gyan utponno obo, asokti khoy obo. Jokhon asokti khoy gyan lab guribo, ontoto micche dristi mukto obo, sotaponno obo. Deboraj Indro porjonto bondona guribo. Hottoman dangor oye, quality oye. Mane noi? Etale quality oye de. Jattun gyan age. Mane manujo lok, debo lok, je loke ok, gyani manuj somman age. Mane noi? Ei. Tahole sowa dorja oye guri. Sowa dorja oye? Sowa dorja. Ebabe ei function-an edikke solede. Soyongkriyo. Ki? Soyongkriyo ingreji ki? Automatic. Ebabe ki oi? Automatic sole na no sole? Ei tarare hone niyontron gore? Na, gore malla. Ei je Bhogoban ase na? O, niyontron Bhogoban ase na? Nai ho. Ishwar ase na? Nai ho. Srishtikorta ase na? Hone sale hoto? Bidire hone sale? Eh? Mobile sole na no sole ama? TV sole de. Battery hona? Battery o. Mobile sole na no sole? Mobile to back function thik age. Ani, ta kiri sole? Ta dine bine ki hai tumi? Cha hai, nasta hai, dupure ki hai? Bhat hai, bile jene ki hebe? Bhat haibo. Ibe battery charge diye de. O Buddho, mui no hema. No hele muri. Battery no thele mobile no chole. Ane na? Toile ahar. Hone salai? O, ahar. Hone salai? Ahar. Ani aro ki jodi hoi? Kormo. Ahar guribele kormo gore na gore? Ahar, ahar hole mugo moddhe bhat puribo ne? Kormo gora puribo na no puribo? Ahar, ahar, ahar. Ei manuj ki hoye bana ahar, ahar. Randa puribo. Doganot kini ana puribo. Sijol ana puribo. Lobon ana, morij ana puribo. Ei na ahar obo. Khaddo. Oi na noi? Mane ahar, ahar obo. Te mobile-or moddhe battery nai. Tui charge no dibele obo ni? Uju hoda bujai dam atte mui. Abhidhormo khub kothin, kintu mor udahoron dine buja hotte. Oi na noi? Tahole battery lagibo na no lagibo? E ahar. Ahar ortho bujoi, je hono jimpai khai, khaddo. Tarpor kormo gora puribo na no puribo? Te kormo gora puribo, oi na noi? Tahole kormo, Sar bole di bole ekbar. Ho, kormo, chitto, ritu, ahar, serbo lage. Itara pale rakke. Ho, kormo. Kormo gora puribo na no puribo? Tumi ek boje tha. Kormo no guri. Ei hiyeganore boye rakhi dibe. Hebe boye rakhi dibe. Paralysis obo de. Ham gora puribo to. Ho, kayo kormo, baccho kormo, mono kormo. Kormo gora puribo na no puribo? Ho, kayo kormo, baccho kormo, mono kormo. Gora puribo na no puribo? Tale tulibo na, "O Bhogoban, o Bhogoban," dagi dine. Bhogoban ar hono ham nei. Itara bek, "Uf, Bhogoban ne more nati ekko dilo." Kormo diye de na Bhogoban diye de ho? Eh? Bhogoban dile to, "O Bhogoban, akajot more ekko bo de na." Purut puri jai. Mile ono to na duk gora na hobo. Ar morodo to songsar gora no puribo. O Bhogoban, more ekko bo de na. Akajot to tara nan duri obo. Purut. Are na. Kormo. O, mane Bhogoban, more ekko bo de na. Kintu purut to akajot to tara joran na pujjo dibo. Ei to pero bidire lunge di. Nani? Hobo de mo pero bidire ekko bo de na, iye go Bhogoban. Te dibo, ba, Bhogoban bo diye. Kintu boi degi ham. O Bhogoban ne amare ham bo dine dilo. Tarpore arekjon agette, "O Bhogoban, more ekko bo de na." Hi oye? Ekko 10 mas 10 din pore jokhon bo udibo goi, leng. "O Bhogoban, more hi leng bo dilo?" Mane lobe? To Bhogoban age na nei ko? Nai ko? Nei. Bek kormo. O, gom pua, bojong pua, ja hok na keno, kormo ja age, ta pai. Bhogoban no de. Gyan oye na? O Bhogoban nam kene hoye eta? Ede ki ama area hoi? O Bhogoban ja gore hobor. Bhogoban hissu no gore, at teng nei Bhogoban. Bujile ekkena? Muiyo age hodong, "O Bhogoban, more ekkena gyan de." Pore de siye, pore jokhon gyan utponno oye, hudu Bhogoban ekka oni. Mangana kolpona, kalponik bhabe, kalponik bhabe Bhogoban de mane de, bastobe Bhogoban nai. Hi age ko? Kormo, kayo kormo, baccho kormo, mono kormo, kormo age. Kormo ortho hi hoide ta? Tumi to bekkune hoi. Kormo, kormo. Eh? Te kormo ortho hi hoi? Ham bole hoi. Eh? Ham. O, siyen no hong. Kormo ortho kaj, thik age. Kormo ortho kaj. Kaj hoile bekku bujei sababik hoda. Kormo ortho shokti. Kormo ortho hi? Shokti. Kormo ortho hi? Power. Ho, power. Power hale bujibe de. Kormo ortho hi? Shokti. Te hi shokti hi kaj gore? Kaj guribo to kormo. Shokti hi kaj gore? O, jiyon noi, siyon oi. Jiyon oi, siyon barai. Songsar chokre guri rage. Hi kormo? Lobh. Ha, lobho kormo. Onutponno. Utponno gore. Utponno gore. Utponnore barai. Barai barai songsarot guri rage. Kormo. Age no elo. Ekkene oye, jibe oye, aro bacche. Jemon dhoro, ukko biji, je hono biji, aam biji, kathal biji. Ei biji to gaj ude na no ude? Gaj elo ni age? Age hi elo? Ekkene tap, alo, batas, pani di. Age biji bana. Bijire ene rago, gaj udibo na? Madi moddhe fele de dekka. Gejebo na no gejebo? Ei, poila biji elo. No elo? Tarpore ekkene pani moddhe fele diye, madi moddhe fele rakhi. Tole thoj peye na no pai? Thoj peye na te gede ude na no ude? Gaj. Age gaj elo ni? No elo. Age hi elo? Bij. E bij oye de kormo. Kormo bij. Clear? Bujjo ni? Gaj ure na no ure? Bijittun gaj oi na noi? Gaj oye. Age gaj elo ni? No elo. Gaj oye ba. Sara ai. Sara. Gaj ai, gaj obo de. To gaj oye dela ure na no ure? Dela ure na no ure? Boro oi na noi? To gajo moddhe abar phol oi na noi? Pholo moddhe abar biji oi na noi? To ei biji le ei biji ek. Buddho dhormo. Ani, o gaj dile, gaj hene oye Bhogoban banai diye, pittimi hene oye Bhogoban banai diye, amare honna pade diye Bhogoban banai diye. Ani noi? Bojong honna gojje Bhogoban, Bhogoban hene bojong. Adu leng, kan, leng, honna banai. Ani, Bhogoban hene banai bole. Na bujile ni? Ibe hene, ibe hene, leng ekko Bhogoban banai diye. Kin obo ni? Ei sa ebar bujo. Bhogoban no banai. Bujo? Biji oye na no oi? Gaj oye na no oi? Gajo moddhe phul phol eje na no eje? Pholo moddhe aro biji oye na no oi? Oi age bij, porer bij ek na? O, ego noi, biniyo noi. Eker karone, iyonor karone, un oi. Na buje ekkena kothin oi pala, etara buje. Tumi bujibo. Ta toma mono bidire kormo bij age na nei? Hudu se kormo bij? Ho? Kormo bij hudu? Age joma oye to. Ho. Sele hi oi? Soge hi kaj gore? Sebar kaj gore. Soge hi kaj gore? Sebar kaj gore. Gom lagile lobh. Gom no lagile ingse. Ingse. No bujile moho. Ibe bij. Ibe biji. Biji. Korme biji. Jemon ki? Puro ekko dekki. Puro dekki. Puro dekki. Kinne. Kinne. Happiye. Happiye. Heye. Heye. Pureye. Pureye. Kormo. Kormo. Joma oye. Joma oye. Puro mojje. Puro. Hai dai pureye. Kintu mui je puro majje. Dhormo na odhormo? Odhormo. Tui poran dit pacchi? Gurare tui poran di na? Ta poran no dile hitte maribe ta? Ane no? Tui poran di na gura mana tara onne ottachar guri. Upoma di diye. Ane no? Ottachar obo na no obo? Ta to dor age na nei? Tomar dokke jodi guro owa mai, khobor pedo, de no dedo. Ehon manujore je tore mari fele hoye, ke tore porichalona gotton. Sere onno dejot de. Ta puro hudu de. Bangla de, Bangla de, lung lung. Ta tumi manuccho hakke te sere. Oi thana ecche, police ecche, SP ecche bole sere. Ta puro hudu sere to. Protidin bhat haba haba mangso barai rakhe. Hebatte. Ane no? Tale onyai obo na no obo? Pap obo na no obo? Odhormo obo na no obo? Je jinissan tui banei no paros, siyen hittey tui onyai guri di? Buddho se bibesona gore. Buddho se sikkha de. Prani hotta no goccho. Ane no? Icche mosa marlo. Hille pek marlo. Porua purua marlo. Tosua hugur marlo, sugor marlo, goru marlo, moj marlo, et marlo, manuj marlo. Toile te nijere matteyo no dorai. Pap gotte gotte. Mane nijere matteyo no dorai. Ane no? Ei siyen hotte. O. Soge hi kaj gore? Gom lagile hi oi? Gom no lagile hi oi? No bujile hi oi? Mono bidire hi joma oye? Kormo. Jen icche punyo ham gocche, hi joma oye? Se pore ebo, kene pabor hoda hotte. Punyor hoda ebo. Ebo na no ebo? He. Toile bekku bisi. Oi na no oi? Jemon dhoro tumi ekku khub harap kaj goriso. Din retto ghum no dhore. Ekkan tui hojja jhogora guri ine ghoror moddhe ekkan harap kaj goriso. Hoito nichchoi punyo ghotti tomar poribar hono na hono somoy. Jemon ma baba loi hosa hojje oi. Santi pebo? Eh? Hosa santi pebo? Ma baba santi pebo? Iyo jodi hono opomanito oi, toile duk pebo na no pebo? Retto gum doribo. Nege moge hoije guri sa. Gum dore. Hi oye? Mona porile lobh, mona no porile rag. E rag gore to gum no doribo. To kormo oye na noi? Ei kormo. To kormo bij age na nei? Se biji to biji. One noi? To madi pani pele to se uribo. Gaj utte. Age no elo gaj. Gajot to hi gaj bacche? Bacche to phul phol ecche. Abar bij oye. One noi? Punorjonmo oye de ai. Ibe bortoman jonmo. O, bortoman jonmo heye. Bortoman jonme sogor moddhe sogo kormo gocche. Kormottun mono bidire lobh joma oye, hingse joma oye, ogyan joma oye. Se lobh, hingse, ogyan, kormo bij, gaj utte, punorjonmo oye. Punorjonmo moddhe abar phul ecche, abar phol ecche. Pholor moddhe abar biji joma oye, biji abar gaj, hor, bijittun gaj oi, gajottun phol oi, pholottun biji oi, bijittun sara oi, sarattun phul oi, phol oi, songsar hokke thumo? Tho kormo, jonmo, jonme kormo, korme jonmo, jonme kormo. Ani jonmo mrittu age, sigun tin bhai ham gorette. Hagodi. 50 bojor, 60 bojor, 70 bojor ja pai, oi jora bedi mrittu loine tha pore. Dukko loi tha pore de. Iye bekkun janile, e hiyegan ar mago ne no mago? E hiyegan loi gom lagette ne? Ekko gom no degong. Ani ibere no janile, ba, hub dol oye, dol, dol. Dol oye loi sa, tar pore na bujibi. Ek sapta, dui sapta pore. Ani, poila dekki, dol dekki. Tar pore loli oye, tar pore lo posa oye, tar pore nadi pudi oye. Jokhon obab ebo goi, bum bam chole. Ene na bujibe de. Iyen hi age de? Mone no pore de, mone puribar kichchu nai. Bana oshanti obo. Kintu manuj gyan thagile dhojjo sojjo gore na, songsar gore de ai. Samajik age do, manse degibo, manse sunibo, jana jani obo, ekki hojja gorotte. Ei samajik lojjai bidire hojja gorile, duk gorile sojjo gore de. Ar hudu jebo gai gai, rana morot, rani mile oi ne. Hudu mottong goi de, tui je goro bidire, mottong gore de, jina gore de. Oi na no, ko? Oi, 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 oi. Mui ki bisi hoye ne? Mui ki bek hoye ne? Jigun oi sigun hon. Jigun oi sigun oi. Te ei songsare iyen jodi no jane, dugottun, sorbo dugottun hene mukto obo? Dukko, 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 sorbo dukko. Iyen sorbo dukko. Tumi hi dukko mone goro? Sare, hodok dukko age. Firi, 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 bana dukko utponno oye. Hi agede siyot? Ei Siddhartho. Ama Siddhartho. 29 bojor nani. Nogor bhromon gojje de nani. Sekke sigun baire dekki. Jora. Hare dekki? Jora. O ma du. Jokhon rotho sari, rotho salok, gari salok. Tar nam oyede? Chondo. Chondo gore je pujor gore de. Ibe hi hoide, mui do jonomo no degong. Ibe buro de jora, mottun o guriboni. Hiyo reha nai. Mono bidire boi dukki, dor dukki. Aro ekdin ber oyede, majje bai dekki. Bedi. Hi oye de hotte? Pire ducche de. More doriboni. Ki tui hi, mui hi, hiyo reha nai. Aro arekdin nigili ecche de, dangor bai dekki. Hudu lo jadon? Tumi se chobi no dego? Kintu gyan noi de, chobi to di mane dege. Mui hole te mone thai de. Mone thai. Sene dhormo desong lage, oh. Tar pore hoide, he, hudu lo jadon? Sibe hi? Hi, purbo dekke de bujjibo. Hille dekke de se, hi, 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 pire ducche. Icche muri jene hoba soba lage loi jatte. Aro boi dukki go tin matra. Ho matra oye? Bo, santi nei ar. Tar pore to arekdin ber oye. Te ekke sonnasi dekki. Sibe hi? Oi, hoille dekki de, tarpor dekki de, tarpor dekki de. Settun mukto oba lai. Te jadi madi ghor songsar no gurinei dhyan gojje de hi? O, mottun to gora puribo. Toile somoy thakke hi gora puribo? Jadi madi gyan lab gora puribo. Te gom no lage tomattun? Jadi madi nigili jabo puribo songsarottun. Gorottun nigili jabar noi. Duk to loge thai. Gorot theleyo se duk loge thai, jorot theleyo loge thai, soba sala theleyo loge thai, jiyo jebe jo se dukkani to loge loge. Jodi gyan thai, se dukkanittun, de se dukkanittun dukkore, ho, pattor pattor gojile, hi nigile? Dukko dukko gojile, hi nigile? Aro gyan. Gyan. O, pattor pattor gojile, agun nigile, dukko dukko gojile, gyan nigile. Gyan nigile. Te jora dukko, byadhi dukko, moron dukko gojette. Dege, sune, o moreyo duribo, nigile jago puribo. Jaror 6 bojor kotor sadhona gurinei, kicchu sadhon, kotor kosto gurinei gyan lab guri no pare. Se sedi, se bhul akyangan, bhul bhabonagan tyag gurinei guri sujota payos onno hei Bodhi gajor tole dukko mukti gyan diye. Acha, acha, acha. Ei, paran pele gele. Wah, lab pelo. Nirban ore. Bodhi gajor tole, bujilani? Ho, sporso karone bedona oi, bedona karone trishna oi, trishnar karone asokti oi, asoktir karone kormo oi, kormer karone jonmo oi, jonmo ole buro pore, jonmo ole pide dhore, jonmo ole mora pore, mori jana pore, aro jonmo lo pore, jonmo loi more, jonmo loi more, eka thai no pare, songsar gore. Pare, eka thai pare. Hi gore? Se songsar gorile hi pai? Posa, nadi, pudi. Dukko 1 kg. Po ekko pele 2 kg. Ji pele 3 kg. Nadi pele 4 kg. Sere ji. Pudi pele 6 kg. Kg, kg, dukko kg. Thum noi duk. Oi na no ko? Nije monan pale no, manje mon pale dese. Henjan duk. Ba, nije monan nije pale no. Se jagat jai ne, ghoror moddhe 10 jon thele, 10 jon mon pale jena, mo pokke sombhob noi. Senotte songsar tyag gore de, edagi. Ar jara oi dubi roye goi. Songsare henjan lage. Bhante, gom, gom hoi. Ani, toile hi oye? Ei kormo. Bij songgroho gore na no gore? Ha, ami din mane sene kormo guri. Mono bidire joma ragi. Sunine kormo guri. Kormo gurine joma ragi. Bhappine kormo guri, kormo joma oi. Heyene kormo guri, kormo oi, joma oi. Bajene kormo guri, kormo joma oi. Bhabine kormo guri, kormo oi, joma oi. Ei shoriro moddhe edokkun kormo tumi monot raghi no pariba bole Buddho badi guri hoye de. Ko, kayo kormo, baccho kormo, mono kormo, tinno kormo, pabo kormo, punyo kormo, dibyo kormo. Badi guri hoye de Buddho. Ta ami to bangi bangi diye sore. Buddho hodare bangi dong diye mo. Explanation gocche diye. Te, to kayo kormo to. Te to esade kayo kormo. To ebare sobo dorja moddhe kayo kormo hi? Ho, sok, kan, nak, hiye, kayo kormo. Serbo hi? Sok kayo kormo gore. Kan kayo kormo gore. Nak kayo kormo gore. Hiye kayo kormo gore. Serbo. Serbo hoda hi? Kayo kormo, kayik kormo. Te bana muk, bachonik kormo. Bana hi? Muk. Ko pore de te. Hi kormo? Bachonik kormo. Tarpor mono bidire bidire mono kormo. Tale soga dorja bak oye. To sok hi kormo? Kayo kormo. Sok kayo kormo. Kayo kormo. Na? Han? Hiye? Obo hiye? Kayo kormo. Bhante, kayo kormo pap guri thele map guri di. Dvarattayena katang sabbang aparadhang khamatu me bhante. Ta sadhu sadhu map pelo. Ta mane mono duk diye guri. Mane, ajiyo mari felli. Mosa ekko phak. O masa, more map guri de na. Te muriye hi map obo? Kayo kormo ai. Kayo kormo hi gocche? Te mosa mojje na mose? O mosa more map guri de na. Mojje hi map guribo? Te kormo joma oi na na? Joma oi. Te tuiyo sidikke moribi na no moribi? Hitte more? Tottun doya nei, tottun moitri nei. Se oporade tui prani jogotot, tui manuccho oi, manuccho monan unnoto mon, bhalo mondo buje, ei jogotot, prani jogotot manuccho sreshto jib, sreshto jib oinei tottun doya maya nei. Ha. Oi na na? To sreshto jib hisebe doya maya raga puribo na no puribo? Jemon ghoror moddhe bego dangor ole doya maya besi raga puribo. Deshor moddhe raja ole doya maya besi raga puribo. Doya maya no thele se raja obar upojukto noi. Oi na na? Bhante oleyo doya maya raga puribo. Ani doya maya no thele se bhante mane amane bhante ai. Oi na noi? Doya maya tha puribo na no puribo? Tha puribo. E Buddho hoyede moitri raga, moitri raga. No maccho, doya goro. Ani, gom obo na no obo? Hitte doya gorede, hitte moitri ragede? Nirban jebatte di. Se doya no thele to nirban jei no paribo. Hojora mon loi nirban jei paribi? No paribo. Oi na noi? Tahole hobo peye sok hi kormo? Kan hi kormo? Nak hi kormo? Kayobo hi kormo? Hobo pelong? Muk hi kormo? Bachonik kormo. Bochon, bakyo, bochon, speech. Speech kormo ai. Ani right speech, bhalo hoda hobar lai. Wrong speech, foul speech no guribar lai. Oi na noi? Tahole mon oibe hi kormo? Mono kormo. Hobo kormo pelong? Dvarattayena. Ho, dwar, dorja. Dwar, dorja. Tin dorja. Joggi bole. So, uare tin diyen iya guri bole. Tin dorja. Dvarattayena. So, ho, dwar, dorja. Tayena, tin. Yena, tiner dara. Khamatu me bhante. More map guri thele map goro. To mui na map guri dibo, bhante, map guri, sadhu, sadhu. Mosa to map no guribo. Ek jaga moddhe mui desona diye de. Desona dide, dide. Siyongo moddhe hissu no eje. Bana murit bai. Bhante, hi siyong heyo? Mui no hong. Hi siyong heyo? Bhante, no madi thang. Bhante, no made. Mui prani hotte no mari bole, prani hotte moitri dide, dide, mane desona dide, dide, tomar mono bidire bekku moitri sungi, ekkene bana muri goi. Ar tui hote, tui sikke no, tui sikke diye de, poran poran no mare. Ami ekkere no mari. Ba, 2-3 bojor gango moddhe samuk, maik, hangara, ekkan jak oye. Loiyo no dore, kailong no dore, kichu no dore, ar gangot to no mane. Ar billa ye sajonne ole beng dugore de, ei rono gunje no pare. Age ekko beng nei, dutte gele ekko beng nei. Siyong maje bana mori batte. Oh. Tale agami bar iyo Kamalanagar ele mori batte de. Advertise bhalo age. Bujhoni? Iyan mui motte sene sede edagi ghum jebo. Edagi iyan ekka tin ghonta ham gojje de, sene sune bele ecche de. Indi aji ese ta ghum bhangge. Advertise dol age no? Te hi guribo? Ei, mane, iyen olode hi hebar no hebar siyen noi. Bujile ni? Buddhor amole ei siyong no rade. Jibe nispap pai. Nispap mane hi? Diyo tomar mon nei. Orthat tumi sibe bazarot jiyo, kono rokome tomar proyog nei, pressure nei. Oni, siyen hebar mana nei to. Bana muri patte. Muri pressure nei, mane hi? Tor sobiye no dege, kaneyo no sune, habo siro siyo no hoi. Ar ja ham te guribo. Ami to hono pressure nei sidu. Manosik bhabe, kayik, bachonik, manosik pressure no dobo. Sutorang bazare mane mora thora pele ei somossa hi? One noi? Bana muri patte. Buddho to sin hoye. Karon Buddho je hot mane Buddhor mote ai. Te edake Bharotor moddhe Brahmon samajikor moddhe tara niramis khan. Tole ehon niramis khabo. Hi khai? Dil khai. Rosun porjonto no debe. Piyaj porjonto no debe. Karon siyanor moddhe niramis ongso age. Mui ekbar jiyong Kolkata. To Ramakrishna Mission-or moddhe. Se jene je tara to ekkebare Sonaton moto to. Ekkere piyaj gondo nei. Hintu sumye goi. Mui to baire theke ene sumye goi. Moto hum hum gore. Tara bekkun thakur to. Tara Brahmon thakur to. Iyen jene. Gondo peye. Tale, e bidire heye na hono? Na, bidire na, na, baire heye je. Tin din porjonto baj pai na. Moto, muiyo no hanga. To tin char din jokhon no hanga, tara gom pai na pai. Je amar loi mije mare de, home ek sapta thai. Sinta pai pai. Bujile ni? Tai jodi del no pai, ra ure. Hoda hoda. Del he, del besi hai tara. Mane, e del hai. Ta del na, mane del nei bhat no hai rag utti. Ta jokhon rag utti, amis na niramis? Del no pai de, te rag utti de more del de, del no pele mui no him bede bhat. Rag utti. Amis na niramis? Rag urile amis, mangso hanattuno bipod. Karon rage, rage sitte murile niroye jebe. O, lobho sitte, preto osur, rago sitte, norok, moho sitte, moho sitte, eman. To niramis na amis? Ah, mui ja pai ta hem. Dayok dayika ja de, sroddha moddhe. Siyan loine mui sontusto ong. Hono rag nei. Boroncho mui siyenore bhabona guri udoy bile onitto dukkho onatto loi, sibe prottom bekkun gurine, orthat siyong marine, mui siyen jodi bhog guri, mare hoi de, siyong mari pelan de, mari ene jemon montro gurine hande, siyong mari pelatte, orthat lobh desh moho no oi para guri. Orthat mui Buddho sason sodhormore rokka guri, sil palon guri, bhabona guri, palon hara guri, tara dayok dayika siyong di, siyong bhog gurine mui bhabona gurine gyan utponno oi para. Amis na niramis? Niramis. Rag urile amis. Ja pai ta sontusto ole niramis. Bujila ebar? Bujila ebar? Ei siyene bujei diya pura. Ja, o hormo pelong. Tinnu. Sobuatto homai fele de. Sobuatto hoba homiye? Tinnu. O. Sobo hormo, sana hormo, nago hormo, jilo hormo, hiye hormo, mono hormo. Hoba hormo pelong? Toi sobo mone rakhi paribi. Badi guri guri na aro. Sok hormo ki? Kayik. Kan hormo ki? Kayik. Nak hormo ki? Hiye hormo ki? Hoba pelong? Ek. Serbo miline ekko. Ibare kayo kormo. Mosa phak mari felele ki kormo? Mosa dekhile ki kormo? Mosa kanat kiriring unile raurele ki kormo? Hamerele hamero, juru juru hamerele jana. Aro kana mane kiliring kiliring jana. Kaya kormo rang no ure, ure na no ure? Ure. Tale kaya kormo serbo pelong, aro hobo baki? Dibe. Mukhe hi kormo? Bachana kormo. Aro hobo baki age? Ikko. Hudu age? Mon. Mono kormo. Oi ne noi? Eba aro bangi di. O, kayo jog, kayo jog, chetona jog, kormo, kayo kormo. Mane chetona age ne nei? O, kayo chetona soman soman kayo jog chetona soman soman kayo kormo. Bakyo jog chetona soman soman bachonik kormo. Mon jog chetona soman soman mono kormo. Hi age sedo? Aro ekko jog oye. Chetona. Buddho hoyede, "Chetanaham bhikkhave kammam vadami." Bhikkhugon, mui chetonare hormo gorongor. Mui chetonare hormo hongor. Hitte bile hongor, chetona sara kormo noi. Ekkene manjore hoda hobogoi, ohoda hobogoi, ohoda hobogoi. Chetona sara hoye. Ekkene manjore moitri hoda hobo, "O ma bon lok, icche hille ami ekka dhormo guribo, bekkuno ham suk pai na no pai?" Gom chetona, oi ne noi? Punyo chetona, oi ne noi? Chetona sara hormo obo? Siyen hotte chetanaham bhikkhave kammam vadami, aham mui Buddho, Buddhore hotte, Buddho te nije hotte ai. Aham mui chetonare kormo hongor, hitte bile, hotte kormer jaiga moddhe chetona o hi oye? Jaga peye de. Jemon dhoro, raja jadi gocche. Raja hi gocche? Jadi baneye. Jadi mane bujoj? Mogo hoda, sotto. Sotto. Jadi baneye de, sotto baneye. Raja hi baneye? Sotto baneye. Asole hi raja sotto baneye ne? No banai. Hona baneye? Proja. Hone baneye? Raja bana ades diye de. "Ei proja lok, mui ekkan dangor jadi baneba sang, sotto baneba sang." Ode thik age Maharaj. Bene hoite adami proja bekko aine durum, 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 ek mase jadi bane hoyo. Tohon iyen moddhe joto jadi to bana oye goi. Ode ibe hon raja baneye de? Omuk raja. To proja nang oye ne? Proja nang oye ne? Thik temni kayo nang nei. Bujile ni? Kayo? No, no. Mane chetona nang age ne? Nei. O, kayo kormo, bakyo kormo, mono kormo. Chetona nang age ne? Sa. Baneye de projani, nang oye de raja. Honna baneye? Raja baneye de jadi de. Bujile ni? To kormo honna gocche? Kayo, bakyo, mono. Gocche de hone? To je jadi honna baneye? Proja. To nang age ne? Nei. To honna kormo gocche? Kayo, bakyo, mono. Ke nang age ne? Bidire honna age? Chetona. Ei, bujile na no bujile? Siyen jodi pap gore de oi, mono bidire bij joma obo na no obo? O, kayo kormo, pap, kayo kormo, bakyo kormo, mono kormo. Mono porile lobh, mono no porile hingse, no bujile ogyan. Tale tinno biji kormo biji no olo? Se kormo biji bobissotot abar jonmo obo na no obo? Kormer karone ki oi? Jonmo oi. Bhogoban ye karone oi nei? Icche desona moddhe honna mocche? Ita juro guri roi. Bhogoban mocche honna? Icche desona moddhe honna mocche? Icche desona moddhe honna mocche? Bhogoban mocche. Orthat Bhogoban mui bicchak gocchonge no janine. Ekkene bhante desona sunine Bhogoban nei, siyen janye. Mor concept clear oye, senotte honna mocche? Bhogobane mocche. To ki karone jonmo olo tumi? Bhogobanor harone. Jode Bhogoban ho, "O, o ba, more ekko po de na." Puru. Duk gora no poribo ar. Sedokke Kamalanagar moddhe akashot hono po mile po diye ne tumi? Po mile diye ne? Ekjono no pe. Andaje hi bicche goro. Clear oye na noi? Osombhob dol. Mane noi? Ebar punyo gurim ami. Kissukkon age pap gorlonge. Ekkene punyo guribo. Ekkene punyo de, punyo guribo. Degileyo punyo ho. Degileyo punyo, sunileyo punyo, baj peleyo punyo, heleyo punyo, bajileyo punyo, monottun punyo. Oi na noi? Toile punyo ole sraddha. Punyore gom lage na no lage? Sraddha. Sil palon gorile hi oi? Punyo. Ani bhabona gorile hi oi? Gyan. Ami sothik somyok chinta gorile, somyok songkolpo gorile, ba, oi na noi? Dol oye na noi? Ibe amare jonmo jonmantore ei sroddha, ani ho, sroddhattun punyo oi, punyottun gyan oi, gyanottun progga oi, progga nirban degai. Nirban honna dega de? Toile mui hissu no hongor. Ha, punyottun, sroddhattun, ha, sroddha thele punyo. Mono bidire oi de, aba baire di bidire hi noi, mono bidire oi de. Ha, sroddhattun punyo, punyottun gyan oi, gyanottun progga oi, progga sorbo dugottun mukto nirbanore degai. Honna degai? Progga. Ele mui hissu no degelang. Progga degebo tomare. No degelang. Progga degebo, bodi bo. Ekkan bari ani de uri na. Tole bangi hom guribo de. Ekkene tui amare dega, pore de amar to progga utponno ole, amane ami progga loi, progga degele ami nirban sebong. Ekkene to tui no degele pottano no degi, tui amar guru thakur, dol pot degana. To tui jekke degibo, ami jekke sigibo, bhabona gurinei jekke amar to mono bidire progga utponno obo, sekke he progga nirban degibo. Siyene to bangi hoi no jane. Ekkene mui bujile ar hottun. Ha, sroddhattun punyo oi, punyottun gyan oi, gyanottun progga oi, progga nirban degai. Ha, bilottun, buyottun dan oi, danottun soil oi, soilottun pila, bhat oi, bhatottun pedo pore, pedottun, bhat no hole pedo bidire giye de nani, te aharottun rokto oi, roktottun sei rokto, sada, ranga rokto, sada rokto, shokti rokto, ei roktottun abar sai, abar sune, srobon shokti, dristi shokti, bak shokti, tilo shokti, ruchi shokti, badana shokti, mono shokti, monobol. Ei loi abar hana dogi, hana hai. Recycle. Ta recycle guri guri hai. Ane na. Tumi iyen bekku bottle tottle fele no de. Kamalanagar gango guri di jago bekku bottle. Kodara. Ane na. Siyen jodi oi bigyan moddhe, jontro moddhe, siyen jodi recycle gore, abar nuo nuo bottle, abar nuo nuo jinis, ane noi. Ei, amiyo sedokke recycle guri guri, guri guri thai de. Ho bosor thebe? Jokhon 80 bosor oibo, recycle no mane. Oh, recycle guri haiyene, recycle guri gadine, recycle guri suine, ek nagare dena paribo. One no? Oh, recycle, darana, adana, bojana, ghumana, ibe holo recycle. Tare ijjabot. Lagibo na no lagibo? Nole ek nagare ek dokkiya guri ghum no di thesa, hakke moribo. Recycle no sulibo. One noi, tale buja buji oye na noi? Balukkun sebar age. Othocho ekkan drisso hoye no hure. One noi, Tripitok nigilette ittun. O, Sutro Pitok, 21,000, Binoy Pitok, 21,000, Abhidharma Pitok, 42,000, jog gurile, Buddho hoi diye, Dhormo Skondo, 84,000. Ei jagattun nigilette. Ta akash pore Tripitok. Madittun hulodikke pure. Ei bekko ittun nigile. One no ko, Tripitok huot age nijo bidire. Tripitok huot age boiyot. Tripitok huot age Android. To hono mikke nai. Tripitok hiye bidire age. To mui hiyettun nigili nigili dagongotte noi. One noi, te Ekhon hi guribo? Kaya kormo, baccha kormo, mono kormo. Iyan ekka jog oye de chetona. Jiyot chetona thebo, sibe kormo obo. Chetona no thele kormo no obo. O, chetona thele kormo obo. Chetona no thele kormo no obo. Ekjon manujore age ei mone mone hotte, mone mone hoye. Hi hoye? Mono kormo tinno. Mono kormo tinno. Mono kormo hobo tinno. Hi hi? Ho, abhijjha, byapada, miccha ditthi. Abor pokke. Bujile ni? Abhijjha ibe hi? Poro suk sojjo noi. Abhijjha ortho hi? Mottun dangor oye, mottun poise oye, mane jaga jomi gocche, mui to hissu guri no pari. E mottun hitte dangor oye, e chair hitte bobe, lamai de. Ibe olode porostri karon. Bujile ni? Ho, iccha, micchariya, Pali bhasha, iccha, irsha, macchorjo. Irsha ode, ho, irsha, manjor suk degi no pare. Macchorjo, nijo suk luge rage. Sangatik duk. Nijo suk luge ragile kripon. Manjor suk sojjo no ole hingsa. Ibar Buddhor bhasha abhijjha. Ar bole de byapada ortho hi? Bana manjore khoti guribar chinta gore. Lak pei, lak pei, lak pei, lak pei. Oni, sibe olo byapada. Sangatik danger. Tar pore je miccha ditthi, jiyon ole obode. Jiyon obode mori jana pore obode. Ei sidikke guri kormo, kormo phol ditte nei. O, kormo, kormo phol. Chetonare ditte nei. Etala jogotor Buddho sobcheye pradhanyo gurutto diyene hoye je, tumi bekkune nijor chetonare bicche goro. Tumi bekkune nijo monor chetonare bicche goro. Harore bicche no goccho. Bek kichu osthayi onitto. Nijo chetonare bicche goro. Ho, chetona dol ole kormo dol oi. Kormo dol ole jonmo dol oi. Jonmo dol ole gyani oi. Gyani ole porom suk lab gore. Hi dol oye hoile? To, kayo jog chetona, kayo kormo. Bakyo jog chetona, bakyo kormo. Bachonik kormo. Mono jog chetona, mono kormo. Tinno kormo punyo kormo. Hi kormo? Punyo kormo. O, chetona dol ole kormo dol oi. Chetona dol no ole kormo dol no oi. Chetona dol ole kormo dol oi. Kormo dol ole angara durili sona oi. Chetona dol no ole kormo gom noi. Sona durili angara oi. No buje. Bohut jone hoito, "Bhante, hissu no, hissu no." Hoide angara koila durile edagi agede koila oi, koila durile sona oi, sona ole koila oi. Ek somoy Srabosti moddhe, sor, ek somoy Srabosti moddhe Gautam Buddho sidu roye. Bujile? Gautam Buddho hudu roye? Srabosti, Jetobon Biharot. To hi gocche? Ekko mile, dhoro na 15-16 bojor. Je kabu oilo. Ugure matha tuline homuk sak bejede. Hi bejede? Homuk sak mane kolom sak. Ikke baji ecche to, homuk sak hoide na tumi? Bangla kolom sak. Bangla bole hi hoi? Na, na. Oi je sabo homuk sak. Bujile ni? Hi sak? Homuk sak. Tun tun ele homuk sak. Tama obe hi hoi? Oi, mane, kaptai lega mane, pasi pasi, aga, aga, aga. He? Oi, eto, eta. ekka. Oi je. Pani moddhe aga aga han. Ha, ene ube. Karmaccha. Iye lalo age, dubo age. Ja, sibe bejon. To sidu moddhe, siyot bazaro moddhe ikko manuj. Oi janga janga agede. Siyot mane bore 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 koila beje. Oi angara. Angara hoide na? Angara. Mora angara. Oi baba mole. Siyot beje. Te matha moddhe dinedi te bazaro jadon. Ei bujjebe hi pagol ne? Te milebo dekki. Ei bujjebe hi pagol ne? Ibe to dhoni. Buji bola. Ei hi jaga, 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 jaga gurinei iyot dinei koila bejodon. Ei je hita. Dhoro na, tel hita. Tarpore ekdin jai, dui din jai. Manje te bejedeyo koila, manje kinedeyo koila. Ite sogede dekhede sona. Tao mone gore de ki, e buji ki pagol ne? Bujile ni? Tao buji thare de. Ade, tui ki pagol ne? Jaga, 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 jaga gore ne. Sona to ibe. E sona kola. E, tui sona dekko ki? Odi. Asole sona. Durbhagyo. Edok din porjonto gorot toledi gat gurinei sona rakke de. Emon durbhagyo somoy aise, bad luck. Gorot toledi lanye guri goda hoya oye. Ehon ei dhoni manje hi gurinei pet puribo? Sutorang ei koila beja pore. Milebo dekki de. Ibe sona, tui ki pagol oye ne? Buddhi, buddhi thai. Ei milebo sangatik bhagyoboti. Jode bode sona dekki. Ode to ghor hudu de? Ode omuk, oi hoda no hoi. Gome suno. Te oi bujjebo khatte. Ete dekki de jode bode oi. Karon ibe to sona. Se to koila oi jeibo. Bhat to kha puribo, koila bete te kini jeibo. Bhagyo hi jinis ar. Sona elo, koila oi jeibo. Tarpore oi milebo dekki de dekki. To ghor hudu de, hote. To ghor hudu de, hote omuk jaga. Hote tui loi ja. Hudu loi ja. Ibe kolomi sang no besi ta. Tara hote kolomi kumuk sang no besi ta. Bazar hote. Ibe loi ja. Ek jaga diye matha tuli ja. Ei je dhocche sona. Milebo dhocche sona. Acchorjo none, amok obar bisoy none. Ei je dhocche ar sona. Hote te gorot jiye. Prostab diye. Hoide, mo gorot toledi harore no hoyo, goda koila. Ei milebo jodi mui te tar loi jodi songsar guri diye, goda sompotti ni te pebo. Mor boyos to nei. Hoide ma baba gorib to, sommoti oi. Te mela guri di. Ei tare tulliya goda ghor sona. Age sona age. Tale milebo bhagyo, nischoi kormo tara sonjog age. E bujjelo. E milebo kormo sonjog age. Kintu siyen to hobor no pai. Buddho na hobor pai. Te mela oye, tale ekko pui. Bujile ni? Mane bohut je songsar gocche te, songsar goranar pore ekko pui. Puo murji. Put putte. Tumi no dekho Kisa Gotami. Ei Kisa Gotami jano. Bujile ni? To puo mora loye re, puo ara honna baje pare. Goro moddhe edagi boyos boro boro agede. Igun no pariba, Jetobon Biharot loi jago. Buddhor kache loi giye baje paribo ni, no pare. Bujile ni? Sese mese je gorottun no more, e gorottun soccho dana songroho guriya, daru baneye. Sese mese hono gorottun mora manuj, hono gorot no more de ekkan nei, nije nije gyan utponno. O manuj jonmo lole mora puribo. Nije gai gai no hangile, bore soba sala pelini. Hi hone? Buddho mui nije nije bujjo, dhormo nije nije bujjo. Jonmo lole mora puribo. Se nekpalayo ar dega no olo, sona o no selo ar. Bujile ni? Se nekko goro sona loi thak, onno din ar. Tale oi kiyongot jeyegoi, kiyongot jeinei je, ei Biharot, Jetobon Bihar jeinei je Buddho to desona suninei, Kisa Gotami arahat oye. Sadhu, sadhu, sadhu. Sona Kailasahar, bhagyo hijeni. Mane noi? Ei sidikke. To jai hok, chetona. Kormo, kormo, baccho kormo, jog, chetona. Bachonik jog, hoda, jog, chetona. Hoda kormo. Mane, accha, accha. Kayo jog chetona, kayo kormo. Hoda jog kormo, baccho kormo. Mon jog kormo, mono kormo. O, chetona dol ole punyo oi. Punyo ole gyan oi. Gyan ole progga oi. Progga amare dukko mukti nirban dega. Honna degai? Progga degai. Iyan bekku progga. Iyan bekku progga hoda. Hi hoda? Gyano hoda, progga hoda. Onyo hoda age ne iyot? Nei. One noi? Te jai hok, icche dhormo desona iyot thum olo. Sadhu, sadhu. Kali baki age abar. Ani?